Aqzaf yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Haleluya! Miqyaer lafkhoer taev kar naeq sher. Haleluya! Aqmeq. Aqlaf Miqyaer guiqlanq jaceuq ma hae. Mirshawq khawf aqduimaf Miqyaer-euq nymr lafkhoer urlar-awr nae, Miqyaer-anr uqduq tanqlar-eu ma, Miqyaer-anr jaceuq lar-eu ma, arlawq. Nar Miqyaer-euq dawq narhaq lar-euq ma. De nuima pan-awr nae nuijan anr-eu lafkhoer hageuf kar-eu tiqkawv lof-aer arlawq de. Iqnan Dov-ir sanqbof deuvma 11 aqjeq garkawv nga tiqkawv lof-aer ma. Irjirtuv-anr khaeq-eu arsaq saq-eu jeq keuvle luf-eu คำเตือนถึงภัยพิบัติสุดท้าย arlawq. Irjirtuv mirkhanq-anr khaeq-awr khav-eu arsaq saq-eu jeq keuvle luf mae de laer, arlawq, aernoeq taq-eu, aernaeq taq-eu, เตือนไว้ก่อนว่ากำลังมา arlawq. Teumirnae deuvma 11 lafkhoer-aq maqkeuvle le-a siq. Aerkhawf, aqkar jawr-anr deuvma 12-anr keuvle mae. Aqjeq la laer hae irnov nae siqlar mae de, arlawq. Aerkhawf ni-eu Dov-ir sanqbof 40 deuv-anr gar nae nuinoeq uqdzan-aq, Dov-ir sanqbof deuvma 6 deuvzaq 6-anr nae 7 lafkhoer anr aqjeq laer aer la laer, Ngar Yahweh Miqyaer ma. Ngar ngaq-euq aqlaf cawqja-awr, huiq-eu yarkhaq dar-eu jeq nae nawmaf-anr kakhof ma. Ngar nawmaf-anr ngaq-euq tsawrhaq bipyeuf lar-awr, ngar nawmaf-euq Miqyaer pyeuf ma. Arlawq, Dov-ir sanqbof lafkhoer smr jeq aertaq, tif, khaeq-awr khav-eu 10 jeq, nyiq, zanrdawq khofdawq 10 dawq, smr, sanqpaq saeqghanr taf-eu 10 jeq, yawqjawq navluf keuv yaerbof jaceuq deuvma 92 deuvzaq 13 aqdui aqjeq ghae-eu Miqyaer-euq nymr lafkhoer jawrle laer aertaq laf laer Miqyaer dawq. Yahweh Miqyaer-euq nymr-euq lafkhoer kataq-eu deuq-aq, aqdui-euq Miqyaer-euq pov ka maerlar taef-a. ซึ่งปลูกไว้ในพระนิเวศ ก็จะงอกงามในบริเวณพระนิเวศของพระเจ้า Aqmeq. De khoerjeq iqnan nawq-anr aqjeq muiqlar-eu aqjeq gardanr tsoeqlar-eu laer maqsiq nya khawfni, gardanr tsoeqluf-a de. Nawr mrshawq shawqhaw dzaq ngae, nawq-anr gardanr aqjeq tsoeqlar-eu laer siqlar mae laq? Tiqdzerdzaq-anr nar siqlar mae, kuirlar nga lawr. Nar maqkuirlar lawr khawf dzaq ngae gardanr tsoeq mae laq? Ngar nar nya gardanr tsoeq-eu teu kuirlar-eu hawr maqkuir, aerma, kuirlar-eu maqkuirlar-eu gar nae taef-aer ir mae laq? Miqyaer-euq dawq narhaq-eu heu khawfni narhaq muiq-eu maqnarhaq muiq-eu heugar nae taef-aer maqir-a de. Nawr narhaq-awr nae hageuf taq-eu taf nar, shawqhaw dzaq-eu khoer nawq-eu mawrdo gardanr tsoeq-eu lof-aer, Miqyaer-euq dawq khawf nawr narhaq ngae, nawq-euq saflar nawq-eu nuima-anr gardanr tsoeq mae. Aqmeq. Miqyaer dawq-aq aer sher. Ngaq-euq nuima saflar-anr gardanr tsoeq-eu mirnae, ngar laejae-awr nae narhaq ma. Laejae-awr nae sharpov ma. Hae, aqjeq mirnae aernar, Dawqdaq deuvma 16 deuvzaq 20 jeq laer taq laer, tsawrganr zmq-awr yaerdawq-anr povtser-eu tsawrhaq yawmuiq jeq yapov mawr taef-a. บุคคลผู้สนใจในพระวจนะจะพบของดี De, aqdui povtser-eu teu lawr. Naqbawr nae jir povtser-awq, myavnuiv nae jir povtser-awq. Aerkhawf huiqdzaeq dzaeq-eu jeq-aq, nuima nae povtser, nuima nae arlawq yasiq tsawrganr nae laejae-awr nae ngaq-anr aqjeq taf la, Miqyaer ngaq-anr aqjeq maeq nya, Miqyaer garkawv aqjeq laer aertaq nga, tsawrhaqzaq-eu garkawv aqjeq laer aertaq nga, naef saqdaq garkawv aqjeq laer aertaq nga laer de. 2 Tivmorseq deuvma 3 deuvzaq 16-anr nae 17 lafkhoer aqjeq laer aertaq. Yaerbof dawqtawvluf Miqyaer nae binoeq dov-awr boftaq-euq mae. Yaerbof-aq, gardanr heulof-aer tsoeq-eu mae. Maeqnaeq tsovnaeq-eu, yawlaeq toeqmaeq-eu, maeqpar tsovpar-eu hawr-eu, tsaq-awr dawr-eu lafkhoer daefni maeqbym-eu uqtaf, Miqyaer-euq tsawrhaq deuq byanlar kuflar-awr, yawmuiq yawqjeq navluf mrnya larni laeqhmq-eu gharduq mae. Miqyaer-euq dawq gardanr ngaq jeq tsoeq-a laer aertaq arlawq nga mae. Ardanqbae maeq aqjeq laer, maeqnaeq tsovnaeq-eu nyiq mae tiq mae. Maeqbawq bif-eu smr maeq tiq maeq. Maeqpar tsovpar-eu oeq maeq tiq maeq. Maeqbym-eu ngaq maeq tiq maeq. Maeqbyan-eu arlawq. Dzeurlaf ngaejawr, aqduimaf dov-ir sanqbof deuvma 10, deuvzaq 27 deuv-anr gar dzaw maf lawr. Aqjeq garkawv-aq, Irjirtuv-anr khaeq-eu ngaeqbanr hawr-eu yawzanr, อียิปต์พบภัยพิบัติ ฝูงตั๊กแตนและความมืด arlawq. Uqgar nae dzawgeuf-eu ardanq bae jaeq jeq-aq, khaeq-eu yaef ngaeqbanr, Miqyaer nae kharmr-euq jeq, aqyawf-euq baoq hawr-eu yawshaef khanqsaer dovlarni mr-eu mae. ทุกสิ่งที่พระเจ้าทำ พระองค์ทำเพื่อให้เห็นฤทธิ์เดชและพระสิริของพระเจ้า De, Miqyaer kharmr-eu yawqjeq navluf yawmuiq mae aer sher. Aqmeq. Aqjeq laer aer-a laer? De, teumirnae aqdui tiqpov navmaqghov shaw nya nya aer law hawrkhawf ni nuijan anr-awq. Miqyaer nae bisheuq ghae-aq yawmuiq jeq bidov larni aqyawf mrluf mae, aqyawf baoq hawr-eu aqyawf yawshaef khanqsaer bidov larni. Dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq aqjeq-a, muir-eu ghaq-aq, Miqyaer-euq tsawrhaq-anr yapyaeq ngae, maqpyaeq jir naeq-aer zaqkhav bigeuf mawf-eu mae. เมื่อศัตรูต้องปล่อยคนของพระเจ้านั้น ไม่อยากปล่อย และไม่ปล่อยหมด Arlawq, de maqpyaeq mawf maqcawq-aer parpyaeq ngae, maqpyaeq jir naeq-a. Maqsiq, nawq mawrdo-eu gar jawr khawf nawq nuinoeq tiqgar paw bi yurtaq le laq? Tiqgar paw yagar bi gar ni tiqjeqpaq-anr noeqkeuvni, maqngeur nar uqduq tanqnymr davler ma laer aerkhawf nuima maqjir nuima maqkeuv arlawq. Miqyaer uqduq tanq-a aqjeq nae yataq-a laer, nuima saflar lafkhoer nae hawr-eu yawtsaq yawdawr lafkhoer nae yataq-a laer aertaq. Nar naef saqdaq aqjeq laer aernaeq-a, khar le maqle le byan nar ghaq, khar ir maqir ir nar ghaq laer, de naef saqdaq nae taqbi shuir tawv taq, naef saqdaq maqpyaeq mawfni, nawr naef saqdaq-euq zaqkhav taqgeuf. Dzawgeuf smr jeq tiqjeq, khaeq-eu ghoeq yawzanr, naef saqdaq Miqyaer-euq zaqle laer aer gar navmaqtser lawrnaeq peugar guv-eu mae. ซาตานกลัวเมื่อคริสเตียนถวายมากกว่าบอกเพียงว่าตนเป็นคริสเตียน De Kalizaq le laer aer gar navmaqtser daefzir lawrnaeq peugar. Morseq hawr-eu Aqloq aqyawfnyaf-euq daefzir tiqbyan ni lawrnaeq taq gar yamawr mae arlawq. De, aqyawfnyaf-euq daefzir lawrnaeq-awr nae Miqyaer, Irjirtuv-euq miqyaer deuq-anr lawr, guirdeuv deuv garkawv ardanq bae-eu jeq-aq, arlawq, shiq, khaqpaq, puqter, buqsav, jeqshir, shaqciq, uqyaer arsiq, nyaerbanr, yawzanr, narmaeq heu paw, aqyawf jeq aqyawf Irjirtuv miqyaer deuq-anr guirdeuv deuv ghaq-eu jeq pyeuf nga. Ngar uqduq tanqluf-eu Miqyaer-aq aer sher. Miqyaer nuideuq dawqtawvluf navmaqtser baoq huiq-awr ghaqler-eu Miqyaer mae. De, teumirnae, hae, arsaq saq-eu Miqyaer-aq, paqlawr khawf Miqyaer tiq ghaq laer sawr taq nga. Nanrma-euq zaqyo laer sawr taq-awr, arlawq de, hae, dzeurlaf ngae pov, arlawq, raq maqngeur nar re, nar nanrma Miqyaer nga, arlawq. Miqyaer-anr ghaqler mae laq? Daefluf Miqyaer-anr ghaqler mae laq? Maqghaqler nga laer jeq aqjox siqlar laq? Yawzanr zanr-iq khoer, smq nan smq mir, zanrtsuini pyeuf-ir-awr nae, zanrtsuini pyeuf-ir-awr nae, arlawq, daefluf Miqyaer-aq, arlawq, Irjirtuv Miqyaer ra-anr ghaqler nga. Nar, hae, maeqhu paw yamawr-eu tiqjeq-aq, keuvle-eu laer ghae-eu jeq-aq, paqlawr aqyawf khawf Miqyaer laer sawr taq-euq gar, daefluf-eu baoq huiq Miqyaer-anr maqghaqler nga laer mawrlar, arlawq. Mirtsaq khoertav de khoerjeq mirhaw haw-eu laer aer sher. Mirtsaq-anr hawngae beugar-eu deuq shif jeq jawr nga. Theism laer sher. Deism nar Miqyaer tiq ghaq jawr mae laer, atheism laer sher. Atheism nar Miqyaer maqjawr-a laer aermawf nga, arlawq. Pantheism aernar, pantheism aernar, yawqjeq navluf Miqyaer mae. Panentheism nar, Miqyaer-aq yawqjeq navluf-eu lafkhoer jawr mae. Smr jeq tiqjeq-aq yawqjeq navluf Miqyaer mae laer-a de. Oeq jeq tiqjeq-aq panentheism nar, yawqjeq navluf-eu lafkhoer Miqyaer jawr mae. Hae, India Hindu deuq lawr heulof jan nga. Yawqjeq navluf-eu lafkhoer Miqyaer jawr mae, arlawq. Arbawr-eu lafkhoer taef-aer maqngeur-eu, nuirgawq-eu lafkhoer khawf, hawqjeq-eu lafkhoer khawf, sanqbof-eu lafkhoer khawf, Miqyaer jawr mae laer jan-eu deuq jir jawr-a de. Nar, deism nar, theism lof-aer dur-aq, Miqyaer jawr mae tiq ghaq, mq bae mir bae bae-eu, aerkhawf bae ghaq-eu naeq-aer byaerdzae-aer nae can-aq, aqyawf naeq-aer maqpar ngaeqcawq nya. Garma dzaeq-aer kaq gar jawr mirnae maqpar gurgaq nya. Tsawrhaq naeq-aer maqpar taf-a laer aer nga. Deism nar, ngaq jeq tiqjeq nar, finite godism nar, Miqyaer jawr mae, aerkhawf Miqyaer khawf yawdui baw-a. Arlawq, Miqyaer yawdui baw-a, mrnya-eu baw-awr maqmr nya-eu baw-a laer. Polytheism aer sher. Poly aernar ghawqmyani aermawf nga, theist aernar Miqyaer laer, Miqyaer ghawqmya ghaq jawr-a laer. Mirnae arbar hawngae de, hae, Miqyaer tiq ghaq jawr mae laer aernar, Miqyaer mq bae mir bae bae-euq, mqmir taf huiqdzaeq-eu, mirtsaq tanqkhawr heu khawf aqyawf aqlaf lafkhoer anr mae laer. Nar, tiqghaq navnav-a mirtsaq-anr hawngae, kharmawr lar-eu jeq taef mae, maqmawr lar-eu jeq maqjav. Mirtsaq taef mawrlar mirnae Miqyaer maqjawr nga lawr, maqmawr lar nga-iq. Maqmawr lar mirnae Miqyaer maqjawr-a. Mirtsaq taef mawrlar mirnae mirtsaq taef jav mae, Miqyaer maqjawr-a. De, khoerjeq nar วิทยาศาสตร์ laer aer-eu deuq-aq, naqmyavnuiv nae hawr naqbawr nae gaqlar aqlaf nae maqtoeqciv, maqmawr lar maqgaq lar-eu jeq-anr maqjan-a. Teumirnae mirtsaq taef jav-eu mae. Nar, pantheism nar smr jeq tiqjeq aqjeq laer, kharngeur-eu jeq Miqyaer mae laer mawf nga. Arlawq, aqyawfmaf aer-eu de, khoerjeq yawjeq maeqjeq, mirtsaq teu khawf Miqyaer-a jeq, mirtsaq teu peuq-ir-awr nae-euq, khoerjeq yarmof pyeuf-awr, yarmof pyeuf-ir zaq taf nar, khoerjeq zaqteq nae dzaq ngae, zaqteq pyeuf-ir-awr, zaqteq khoer tsawrhaq nae bae beu ngae tiqjawr, tsawrhaq, zaqteq aqjir dzaq ngae jawr tsawrhaq pyeuf-ir shawr-awr, mirtsaq khoer tsawrhaq pyeuflar-awr nae arlawr lawr-aer nar aqyawf saflar dov-ir nar Miqyaer pyeuf-ir mae. Tov jan tsaq mae laq? Miqyaer dawq naeq-aer maqtsaq nar, panentheism nar, yawqjeq navluf-eu lafkhoer Miqyaer jawr mae. Miqyaer lafkhoer khawf jawr nya-awr lafnyir khawf jawr nya laer. Nar, deism uqshoe aerlof-aer, deism nar heu-aq de, aqyawfmaf jan aqjeq laer jan nga aernar, Miqyaer ngeur mae, mq bae mir bae bae ghaq mae. Aerkhawf bae ghaq-awr nae laer, garmanr kaq gar bidzae yaf-awr nae caevbyov mae. Aqdui maqmawr lar gar, aqdui-anr maqgaq nya gar, jawrbyov taq laer. Khoerjeq tiqghaq nav นักวิทยาศาสตร์ tiqghaq navnav lawr, aqyawfmaf Miqyaer maqjawr-a laer khawf maqaer mawf. Miqyaer jawr nae gar mrluf mae laer mrluf nar maqmawr lar-eu beu taeq laer haeq khoergar maqaer khof nya-eu mirnae, Miqyaer maqjawr-a laer maqgeuf mawf-eu mirnae, Miqyaer jawr mae aerkhawf maqmawr lar laer khoerjeq-aer geuf mawf-eu mirnae. Nar, kof jeq tiqjeq nar finite godism nar Miqyaer-aq yawdui baw-a. Mrnya jeq baw-awr maqmr nya-eu jeq baw-a. Nar, arsaq saq-eu jeq nar, mirtsaq-eu lafkhoer mirtsaq khoertav Miqyaer ghawqmya ghaq jawr-a laer. Haeq teumirnae, Irjirtuv Miqyaer aqgeu deuq-anr tsaq-eu jeq nya. Arsaq saq-anr, aqyawfmaf jan-eu ircuf-eu Miqyaer, mirtsaq-eu Miqyaer, nanrma-euq Miqyaer, jaqlaer-eu Miqyaer, Miqyaer teudeuq dawqtawvluf-anr daefluf-eu Miqyaer ghaqler mae. De teumirnae, de khoerjeq haeq heu mae, Miqyaer Miqyaer laer aer-eu nar, Miqyaer maqjawr-a laer aer-eu deuq khawf, nae saqdaq nae jaqmyawf bimyawf tawv taq-euq mae arlawq. Teumirnae, haeq arsaq saq-anr hmq-aq, paqlawr Miqyaer, Miqyaer paqlawr ghaqler-eu jeq keuvle luf mae laer, Dov-ir sanqbof deuvma 11 deuvzaq 1-anr nae 10 keuvni aqjeq garkawv-a laer, Irjirtuv-anr khaeq-eu arsaq saq-eu jeq keuvle luf-eu คำเตือนถึงภัยพิบัติสุดท้าย Haeq heugar nae dzawgeuf-eu jeq aqjeq dovlar la aernar, 1 Gawrliqtu deuvma 10 deuvzaq 6 tiqkawv lof geuvma tiq nyiq smr, aqyawfmaf yawdoer jeq-anr maerjuir juir-euq lof-aer aqdui khawf maqya juir ni, garkawv heudeuq-aq, aqdui-euq hawgeuf-eu duq pyeuf-eu mae. Paqlawr, sanqpaq paqlawr, aqyawf Irsaqleqlav tsawrhaq-anr maerjuir juir-aq, aqyawf-euq zaqkhav bigeuf-eu, aqyawf-euq mrmyawq, aqyawf-euq dzaeqzaq lof-aer, aqyawf-euq zaqkhav lof-awr nae aqyawf gharduq gar bimr-eu laer aqyawf nyaeftaeq taq le laer. De teumirnae, haeq heu mae, naef saqdaq aqdui-anr nyaeftaeq lar, aqdui maerjuir juir-eu jeq nae, aqdui-euq maerjuir-euq kuvseuq-anr naef saqdaq aqyawf-euq murjur-euq uvseuq nae gheu ngeuq lar-awr nae aqdui-anr gheudov lar-eu. Maqsiq mrshawq nawr nawq-eu daefzir lafkhoer aqgeu jeq-eu maerjuir uvseuq anr le. Miqyaer-euq dawq yawshawr saflar-eu micaer nae bi yaeq dzae-awq. Naef saqdaq-euq uvseuq, murjur jur uvseuq nae maqbi gheudov ghae nyani de. Teumirnae, hae arsaq saqlar ngae paqlawr, arlawq, naef saqdaq-anr khawf toeqmaeq-awr, naef saqdaq-euq kuirlaf, naef saqdaq nae bi ghaqler-euq tiq ghaq-anr khawf toeqmaeq, aqyawf maerjuir jir-eu mirnae, arsaq saqlar ngae-aq, aqyawf yacawv ir-euq mae, arlawq, aqyawf mirkhanq yacawv ir-euq mae, aqyawf-euq zaq khawf yashir-euq mae. Khoer-aq, khoerlof pyeuflar ni-aq, ardanq bae ngae, Morseq hawr Aqloq sanqpaq paqlawr jawrgar ir-awr nae, hae Miqyaer-euq tsawrhaq pyaeq-awr nae uqduq bi tanq ir-awq laer aer gar, Doer sanqbof deuvma 5 deuvzaq 2 lafkhoer tiqkawv lof tiq nyiq smr. Khoerngae, sanqpaq paqlawr aer-eu, Ngar aqyawf-euq aerdawq-anr narhaq geuf-awr, Irsaqleqlav-anr pyaeq paq-aer, Yaqve Miqyaer laer aqsur ghaq la? Ngar Yaqve Miqyaer-anr maqsiq nya nya. Ngar Irsaqleqlav tsawrhaq-anr maqpyaeq. Nawmaf jan-eu, nawmaf uqduq tanq-eu, nawmaf aer-eu Miqyaer teu-anr ngar maqsiq nya nya. Ngar Irsaqleqlav tsawrhaq-anr maqpyaeq. Irsaqleqlav tsawrhaq teu-aq, Miqyaer-euq tsawrhaq maqngeur-a. Ngaq-euq tsawrhaq le, ngaq-euq zaqkhav le laer aqyawf zaqkhav bigeuf mawf-eu mae, arlawq. Haeq dzawgeuf paq-aer ghae jeq, Lormav deuvma 15 deuvzaq 4 lafkhoer aqjeq laer aertaq, arhu nae yaerbof lafkhoer khar boftaq-euq dawqtawvluf, aqdui-anr maeqnaeq tsovnaeq-eu gharduq mae. Yaerbof-eu lafkhoer maeqtaq-euq lof-aer, or nya lar-awr, nuima sar-eu jeq za-eu mirnae, noeqtmq-eu jeq javlar-eu mae, arlawq. Haeq Miqyaer-aq daefluf-eu baoq huiq-eu Miqyaer nga laer siqduq lar ngae haeq gar, yaerbof lafkhoer boftaq-euq garkawv heudeuq de, heudeuq ghovshaw ngae tiqjawr, dzawgeuf ngae tiqjawr aqdui or nya lar. Or nya nar nuima nuisar za mae. Nuima nuisar za ngae tiqjawr aqjeq-a, noeqtmq-eu jeq jav mae. Aqmeq. Haeq ngar mrshawq narhaq nya, nawr or nya ma laq? Or nya nar nuisar za mae. Nuisar za nar noeqtmq-eu jeq jav mae. De teumirnae, haeq heugar dzawgeuf-awr nae or nya lar kar-eu, Miqyaer-anr jan nya lar kar-eu, arlawq. Maqngeur nar maqsar marsar-aer maqdawq coer ni khawf pyeuflar nya, arlawq. Teumirnae, iqnan aqjeq garkawv-a laer, Irjirtuv-anr khaeq-eu arsaq saq-eu jeq keuvle luf-eu mae, arlawq. Dzawgeuf ardanq bae-eu jeq, Miqyaer-aq, aqyawf tsawrhaq-anr muir-awr khaeq-eu tsawrhaq deuq-eu jeqbir-anr biza ni janrnya-eu mae. พระเจ้าสามารถทำให้คนของพระองค์ได้รับมรดกของศัตรูผู้ข่มเหง De. Haeq heugar maeqhu paw dzawgeuf-eu jeq gui-eu ngae tiqjawr yamawr-eu tiqjeq aqjeq nga laer aernar, Irsaqleqlav tsawrhaq pyaeqnaeq laf, bidov-ir naeqlaf laer shar ngae maqpyaeq naeq-a. Maqpyaeq ni garpar bi mrkhav ardzaeq lar-aq siq. Aerkhawf arsaq saqlar ngae aqjox-a, arsaq saqlar ngae-aq, dov-ir-awq laer par taelar-awr, taelar-eu taef-aer maqngeur aqjeq-a. Irjirtuv-euq pyurshuir myawqganq khawf bafnaeq-awr nae parbi dov-ir-aq siq. Teumirnae teugar nae dzawgeuf-eu jeq dovlar-eu mae. Miqyaer-aq, aqyawf-euq tsawrhaq-anr muir-awr khaeq-eu tsawrhaq deuq-eu jeqbir-anr biza ni janrnya-eu Miqyaer nga. Haleluya! De maqsiq, tiqghaq navnav tiqghaq paq nae bikhaeq bikhav luf-eu law maqsiq. Lafpov taqpov nae, lafpov pov khoer-aq Miqyaer-euq ma laer aer-a lawq. Aqjeq yajanr nga aernar, Miqyaer-anr pov-awq, Miqyaer-anr ghoe-awq, Miqyaer-anr jan-awq. Maqtaeq deuvma 6 deuvzaq 33 tiqkawv lof gui ma. Nawmaf Miqyaer uvlanr-eu jeq hawr-eu aqyawf-euq tsaq-eu dawr-eu jeq-anr jeqhu pov-awq. Khoerdeuq dawqtawvluf aqyawf nawmaf-anr bifnaeq laf taef-a. Haleluya! De teumirnae aqdui tiqghaq-ir maqya muir nga. Aqdui muirlar-eu tsawrhaq deuq khawf, ghawqshaq-aer ghae-ir mir-a. Aerkhawf nuima teunav nar taqcawv arlawq. Lafpov pov khof laer taqghae, Miqyaer-anr maeq pov-awq. Miqyaer-anr pov nar arsaq saqlar ngae-aq, aqjeq-a laer nawq-anr muir-eu tsawrhaq-euq jeqbir pyurshuir myawqganq khoer nawq-euq pyeuflar nya taef-a laer Miqyaer dawq aertaq de. Jaceuq deuvma 37 deuvzaq 25 aqjeq laer aertaq, Ngar zaqguq guq haw-awr mawqle-euq mir-a. Aerkhawf, Ya'we Miqyaer nae tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq-anr byaerdzae naeq-eu gar maqmawr-a. Aqyawf aryoeq deuq hawqshar shar-eu khawf maqmawr haw-a. Daqbir tsawrmawq mawq-ir ngae bof-aq, tsawrmawq mawq-ir, tsawrmawq Daqbir zaqguq guq haw mae-aq, guq haw maqjer. Zaqguq nae daefmawf laf-eu khoer, Miqyaer aqyawf-euq tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq-anr haqshar shar shar dzaq-eu maqmawr haw-a siq aer-a. Teumirnae, Miqyaer aqyawf-euq tsawrhaq-aq, maqdzaq ni shirgar maqbi keuv nga laer. Teumirnae de, haeq heu aqdui nuijan-anr, nawq-anr khawf Miqyaer maqbi maeqsaef naeqlaf-a arlawq. Irsaqyar deuvma 45 deuvzaq 3 tiqkawv lof geur ma. Ngar nawq-anr yawzanr-eu poeq-eu myawqganq hawr-eu zaftaq-eu jawrduq-eu muiq-awr sanr-eu jeq bifnaeq-awr nae, ngar-aq, nawq-euq tsawrmyanr nae nawq-anr kur-euq Irsaqleqlav-euq Miqyaer pyeuf-eu Ya'we Miqyaer ngar-aq laer bisiq nyalar ma. Arlawq, Miqyaer-eu yawzanr poeq-eu zaftaq-eu jawrduq-eu muir-eu deuq-eu sanr-eu deuq-eu khoer nawq-anr bi keuvle ma jeq. Haeq heu Irsaqleqlav arlawq, Irjirtuv khaeq-awr khav gar yadaq-eu khoer arlawq, arsaq saqlar ngae-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq Irjirtuv-euq jeqbir zaq de. Teumirnae, Miqyaer janrnya-eu Miqyaer nga, baoq huiq-eu Miqyaer nga laer mawrlar. 1 Saqmaqlav deuvma 2 deuvzaq 7 tiqkawv lof geur ma. Ya'we Miqyaer tsawrhaq-anr irshaq bishaq ir-awr, smrmuiq bimuiq lar-eu uqtaf, aqyawf yaw-anr gheuka-awr, yawgur-anr ciqdav-eu mae. De, Miqyaer-euq baoq baqdanae yawgur-anr jawr-eu Irjirtuv-anr tsawrhaq-anr gheuka-awr, yaw-anr jawr-eu Irsaqleqlav tsawrhaq-anr gheudav gar mawrlar mae arlawq. Teumirnae, yurka-awr yurdav-eu, yurka-awr yur-awr-eu, yurdav-awr ciqgor-eu Miqyaer-euq aqlaf-anr jav nga laer mawrlar arlawq. Teumirnae, de, Miqyaer de, aqdui yajan nga, ya or nga, nuisar za-awr nae noeqtmq jeq javlar-awq. Teumirnae, Miqyaer Irjirtuv-anr khaeq-eu arsaq saq-eu jeq keuvle laer ghae mae laer aernoeq-eu gar nae dzawgeuf-eu ardanqbae jaeq jaeq laer, Miqyaer-aq, aqyawf tsawrhaq-anr muir-awr khaeq-eu tsawrhaq deuq-euq jeqbir-anr biza ni janrnya-eu mae. พระเจ้าสามารถทำให้คนของพระองค์ได้รับมรดกของศัตรูผู้ข่มเหง Aqdui-anr maqsiq lar gar, aqdui-anr maqmawr lar gar, Miqyaer mrluf mae de. Maqsiq nawq-eu daefzir lafkhoer aqjox ghae paq maqsiq, aqjox-aer aqjeq keuvle law maqsiq, aqjox janr paq maqsiq laer noeq nar, Miqyaer nuijan anr-awq. Aqmeq. Dov-ir sanqbof deuvma 11 deuvzaq 1-anr nae tiqkawv lof gui ghae ma. Khoerngae, Ya'we Miqyaer Morseq-anr aernaeq-eu, Ngar sanqpaq Paqlawr hawr-eu Irjirtuv-euq khoertav shaqzanq tiqjeq parbi keuvle le siq. Khoerjir-euq nar, aqyawf nawmaf-anr pyaeqnaeq laf taef-a. Aqyawf nawmaf-anr pyaeq ngae, aqyawf nawmaf dawqtawvluf-anr mirkhanq heukhanq-anr nae taedov naeqlaf taef-a. Haeqsher arlawq, ghoe-eu jeq nae khaeqnaeq-eu khawf maqpyaeq naeq-a. Tiqjeq parbi keuvle le siq. Heujeq keuvle-eu nar, pyaeq-eu laer taq-aer taedov naeqlaf taef-a. Nawmaf ya irdov taef-a. Deuvzaq nyiq, nymq-mr nawr Irsaqleqlav tsawrhaq zaqmiq aqbur hawr-eu zaqyo aqli yawqghaq navluf-anr, yawqha-euq dawqpae jawr-eu Irjirtuv tsawrhaq-euq pyur myawqgur hawr-eu shuir myawqgur sharluf-awq laer aergaq naeq-awq. Nar, Miqyaer nae aernaeq nga Morseq-anr, Irsaqleqlav tsawrhaq aqbur aqli yawqghaq navluf aernaeq-awq. Yawqha dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr lafkhawf ciqkhmr-awr nae pyur bifnaeq laf sher, shuir bifnaeq laf sher, pyur shuir myawqganq bifnaeq laf sher laer aernaeq ngae tiqjawr bifnaeq laf taef-a. Deuvzaq smr, khoerngae, Ya'we Miqyaer nae Irjirtuv tsawrhaq Irsaqleqlav tsawrhaq-anr ghawqshaq bihaw gaq-euq mae. Khoeruqtaf, sanqpaq Paqlawr-euq kuirlaf zaqkhav deuq hawr-eu mirkhanqzaq deuq-euq maeqshi, Morseq-aq, Irjirtuv mirkhanq lafkhoer huiqdui dui-eu tsawrhaq tiq ghaq lof-aer bipyeuf lar-euq mae. Irjirtuv mirkhanqzaq Morseq-anr mrmr lar taq nga. Miqyaer danzar nga teu-aq, Miqyaer lof-aer nga, Miqyaer navmaqtser khav nga siq. Teumirnae, Irsaqleqlav tsawrhaq nae kharaer-eu jeq khoer-aq, aqjeq-aq, Irjirtuv tsawrhaq aqyawfmaf guv-eu mirnae khawf ngeur, ghawqshaq gaq-eu mirnae khawf ngeur, arlawq, aqyawfmaf arlawq, maqbif nar, aqjeq nga, tiqjeq par keuvle paq nga siq khoer-aq, Miqyaer-anr ur-eu jeq joeqshmr le-awr nae, aqyawfmaf bifmawf-eu nuima khoer bi anrlar nga Miqyaer nae. Teumirnae, khaeq-eu arsaq saq-eu jeq keuvle mae laer aernaeq-eu gar nae dzawgeuf-eu ardanq bae jaeq jaeq laer, Miqyaer-aq, aqyawf tsawrhaq-anr muir-eu muir-awr, khaeq-eu tsawrhaq deuq-euq jeqbir-anr biza ni janrnya-eu mae. พระเจ้าสามารถทำให้คนของพระองค์ได้รับมรดกของศัตรูผู้ข่มเหง Aer, uqshoe gui-eu gar nae, Aqdui sanqbof deuvma 11 deuvzaq 2 tiqkawv lof tiqpov par gui ma. Nymq-mr nawr Irsaqleqlav tsawrhaq zaqmiq aqbur hawr-eu zaqyo aqli yawqghaq navluf-anr, yawqha-euq dawqpae jawr-eu Irjirtuv tsawrhaq-euq pyur myawqganq gur hawr-eu shuir myawqgur shargeuf-awq laer aergaq naeq-awq. De khoerjeq dzeurlaf ngae, Irsaqleqlav tsawrhaq aqyawfmaf ghaqgar poeq maqza, mr poeq maqza, maqsiq daefnya jawrnya ni kharcuiv maqyaef taef-aer za-euq paq lawr. Aerkhawf nymr pov-aq aqjeq nga. Aqyawf nae maqnae maqza-euq khoer nymr pov-aq, aqyawfmaf-euq tawrnavkaq aqgar jav nga. Haeq gar nga, aqyawfmaf-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq deuq jawrgar jav-awr nae aqyawfmaf-anr muir-eu deuq-euq pyur-anr taqtaq nga arlawq, pyur taqduq-anr taqtaq nga arlawq. Mirnae haeq shargeuf-awq laer aer ngae tiqjawr, arlawq, teunav nav-aer nyaefsuf ler-awr nae khaeq-awr khav-eu baqdanae maqngeur-eu. Aerkhawf ni, uqshoe gui-eu maqlawr, aqyawfmaf Irsaqleqlav tsawrhaq-anr ghawqshaq gaq-eu nuima anr-a. Aqjeq ghae bishar ngaq khoerjeq, bawrtsanq bawrdanr ห้างเซ็นทรัล hawr Big C jav laq. Khoerjeq heujeq bi ghae ni, ngar aernaeq nya, aqjeq ghae bishar laer aernar, haeq khoer mae. Aqyawfmaf yawqngaef-aer za-euq lof-aer yawqngaef-aer bif-eu nuijer jir-awr nae bif-awr damq nuima arsaq saqlar ngae-aq, Miqyaer-euq nymr tsov-eu gharduq, haeq ngar nymq-mr nae aernaeq nya de. Miqyaer aqjeq ghae-eu tsawrhaqzaq-anr pyur bijav mawf-eu nga aernar, tiqdawq taef-aer ya aernar, aqyawf-euq nymr bi tsov-eu gharduq, aqmeq. Miqyaer-aq, aer-sher, tsawrhaqzaq-anr pyur bijav-eu-aq, aqyawf-euq nymr bi tsov-eu gharduq mae. Aqmeq. Haeq gar Morseq-eu zir-aq, saqpar saeqghawv laer kur nga Miqyaer-euq nymr. Daqbir hawr Sawrlaqmoq-eu zir-aq, uqduq tanqnymr nymr ma laer kur nga. Nar aqdui-eu zir-aq jeq laer kur-aq? Heuzir uqduq tanqnymr jav mae. Uqduq tanqnymr tsovgar laejae-eu yawmuiq taef-a. Aerkhawf khoernav maqtser poeq-eu uqduq tanqnymr-aq, nawr, ngar, aqdui-aq, yawshawr saflar jawrduq uqduq tanqnymr mae. Aqmeq. Teumirnae, lawr, Miqyaer-euq nymr tsovgar bif-eu lof-aer bifmanr tsanr-eu bif-eu arpoeq baw-eu nuijeq maqjav. Teumirnae bif-awr damq ngae tiqjawr, Miqyaer-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq Miqyaer-anr siqnya lar ngae tiqjawr, haeq khoer mae. Miqyaer-euq nymr tsovdov-eu jeq pyeuf-eu. Aqmeq. Teumirnae haeq heugar aqyawfmaf za-euq teu-aq, Miqyaer-euq nymr bi tsovler laer gharduq-a de. Big C hawr-eu Central dawqdaq bi ghaq ir laer maqngeur, mrmyawq bi zeur ir laer maqngeur. Ok. Daqdaq deuvma 13 deuvzaq 22 jeq laer-a, tsawrmuiq-aq, yawqha-euq oeqpaq oeqma deuq-anr jeqbir taqyaf nya-eu mae. Aerkhawf, iqbaxzaq-eu pyurshuir myawqganq-aq, tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq-euq gharduq jeqhmq taq-euq mae. Haleluya! Iqbaxzaq aqyawfmaf pyur jeqhmq taq-eu teu, aqsurghaq gharduq aqjeq ghae gharduq jeqhmq taq laer, tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq gharduq jeqhmq taq-a. Haeq ngar mawrle de, pu tiq pu-anr kawvlawr aqkaqzaq-anr maqbi jawrle-a. Aerkhawf nymq-mr siqlar ngae-aq, pu khoer pu-euq mirtsaq myaqmyaq ni-aq, aqkaqzaq nae bi zeur geuf jir shaw. Haleluya! De teumirnae Miqyaer janrnya mae aer-sher. De, haeqgar tiq heu tiqkawv lof-aer tiqpov par guima dawqdaq deuvma 13 deuvzaq 22 tiq nyiq smr. Tsawrmuiq-aq, yawqha-euq oeqpaq oeqma deuq-anr jeqbir taqyaf nya-eu mae. Aerkhawf, iqbaxzaq-euq pyurshuir myawqganq-aq, tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq-euq gharduq jeqhmq taq-euq mae. De, nawr tsawrmuiq pyeuf nar, nawq-euq zaq zaqmiq zaqyo-anr taef-aer maqngeur, oeqpaq oeqma-anr khawf maqmyaq-eu law-awr khawf ni-eu, arlawq, arcuiv jeqbir biftaq yaf-eu jav mae jeq. Aqmeq. Nawr tov jan baq. Yawbav deuvma 27 deuvzaq 16-anr nae 17-anr, tiqkawv lof geufma tiq nyiq smr. Aqyawf khaqlaer lof-aer pyur bafcu taq-awr, mirtsaq lof-aer maeqtsoeq geugor taq-eu khawf, aqyawf geugor taq-euq maeqtsoeq khoer-anr tsawrshawr deuq yadm-awr, yawlaeq maqanr-eu deuq pyur khoer birgeuf taef-a. Haleluya! De, pyur armyavni jav khawf ni-euq maqzmq jir nya. Arsaq saqlar ngae-aq, Miqyaer-anr jeqbir of-eu Miqyaer-euq tsawrhaq-anr irkeuv taef-a. Tiqdzerdzaq-anr nae maqngeur nar tiqdzerdzaq-anr arlawq, yawkawr maqngeur lawr khawf ni-eu aryamq tiqkhaeq zmq nae arlawq, aryamq keuvlar mir-aq, Miqyaer-euq tsawrhaq-anr keuv-ir taef-a. Mirnae tiqkawv lof tiqpov par gui ma de. Yawbav deuvma 27 deuvzaq 16-anr nae 17-anr keuvni de, tiq nyiq smr. Aqyawf khaqlaer lof-aer pyur bafcu taq-awr, mirtsaq lof-aer maeqtsoeq guigor taq-euq khawf, aqyawf guigor taq-euq maeqtsoeq khoer-anr tsawrshawr deuq yadm-awr, yawlaeq maqanr-eu deuq pyur khoer birgeuf taef-a. Arlawq, Irjirtuv tsawrhaq aqyawfmaf pyur guigor taq-euq maeqtsoeq jav duidui khoer arsaq saqlar ngae-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq Miqyaer-euq tsawrhaq-anr of-ir mae arlawq. Smr Yorhaq deuvma 1 deuvzaq 2 zawr muiq-eu yaerbof ardeuv mae de heu-aq, ngar yawqha gharduq guiqlanq shardawq yawqha, ngar siqnya yawqghaq navluf-eu guiqlanq shardawq ma. Zawr muiq-eu guiqlanq shardawq mae. Nawr jir heudawq nae guiqlanq sharnaeq-awq laer ghaq bif mawfnya. Aqjeq laer aertaq, ngar zawr gaq-eu cawq-or, nawr saflar paw bawle zale luf-eu lof-aer, yawqdzer dzaq-anr navluf bawle zale-awr, yawmuiq jawrshar dovni ngar guiqlanq sharluf-eu ma. Haleluya! De, Miqyaer jeqhuq pov-awq laer aer gar dur mae. Saflar paw bawle zale nar, saflar paw ghaqkhav nar, nawq-eu mawrdo teu-aq, jawrmuiq jawrshar dov-awr, yawqdzer dzaq-anr navluf bawle zale taef-a, muiqlar shawrlar taef-a laer aertaq. De teumirnae, de nawr Miqyaer-anr dawqpae taqluf ma laq? De, ngar Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq tu, ngar Miqyaer-anr gaq-eu mirnae, khoerjeq mirnan aqma tiqpu-ir nae oermr bar gar ir-euq aqpiq tiq ghaq aer-a jeq. Aqda lawrma-aer aqgar mawr saqsaq-eu zaqguq guq dzaeqlar gar par dur nga laer aer-a. Haleluya! Ngar Miqyaer jeqhuq pov-eu mirnae, jawrmuiq jawrshar dov-awr, yawqdzer dzaq-anr navluf muiqlar shawrlar ma. Aqmeq. Ngar aernaeq nya, Miqyaer-anr dawqpae taq-eu guiqlanq saflar paw ghawqmaeq bawle zale teu muiq gar nae tiqpov par gui ma. Teudeuv arlawq zawr muiq yaerbof ardeuv mae. Ngar taef-aer yurtaq-eu laer dur-aq, aqduimaf gharduq uiqbif ma de. Teumirnae, smr Yorhaq deuvma 1 deuvzaq 2 tiq nyiq smr, ngar zawr gaq-eu cawq-or, nawr saflar paw bawle zale luf-eu lof-aer, yawqdzer dzaq-anr navluf bawle zale-awr, yawmuiq jawrshar dovni ngar guiqlanq sharluf-eu ma. Yawqdzer dzaq-anr nuijeq muiqlar shawrlarni ardanqbae maqngeur. Ardanqbae jeq-aq guiqlanq saflar paw bawle zale-awq. Guiqlanq saflar paw ghaqkhav lar-awq. Khoernar, jawrmuiq jawrshar dov-awr nuijeq paw khawfni bawle zale-awr nae muiqlar shawrlar taef-a. Teumirnae, Irjirtuv-anr khaeq-eu arsaq saq-eu jeq keuvle luf-eu garkawv-anr tafler-awr nae dzawgeuf ardanqbae jeq aqjeq laer, Miqyaer-aq aqyawf-euq tsawrhaq-anr muir-eu-awr khaeq-eu tsawrhaq deuq-euq jeqbir-anr biza ni janrnya mae. พระเจ้าสามารถทำให้คนของพระองค์ได้รับมรดกของศัตรูที่ข่มเหง Nymrpov dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq ir ma arlawq. Irjirtuv-anr khaeq-eu arsaq saq-eu jeq keuvle luf-eu garkawv-anr tafler-awr nae-euq dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq jeq nga aernar, Miqyaer muir-eu deuq-anr yarkhaq darnaeq ngae, aqyawf-euq tsawrhaq-anr-aq bibuq-ir-eu bawqtov jav-eu mae. เมื่อพระเจ้าพิพากษาศัตรูของพระองค์นั้น พระองค์มีแผนการที่จะให้คนของพระองค์รอด Haleluya! De Miqyaer aqyawf-anr muir-eu tsawrhaq-anr, aqyawf-anr maqjan-eu tsawrhaq-anr, aqyawf-euq tsawrhaq-anr khaeq-eu tsawrhaq-anr yarkhaq dar-eu aryamq jav, arnan keuvle-iq mae. Khoerngae yamq-anr tiqjawr Miqyaer aqyawf-euq tsawrhaq-anr bibuq-ir-eu mae arlawq. Tiqdzerdzaq-anr aernar, Maqtaeq deuvma 5 deuvzaq 45 aer-eu, Miqyaer-aq tsawrmuiq-eu gharduq khawf, tsawrdoer-eu gharduq khawf, nanrma bidov lar-awr tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq-euq khoertav khawf, maqtsaq maqdawr-eu tsawrhaq-euq khoertav khawf, uqyaer bi yaerle-eu mae. Miqyaer ghawqshaq gaq-eu Miqyaer-a. De, ghawqshaq gaq-eu Miqyaer mirnae, tsawrmuiq-anr ghawqshaq gaq-eu taef-aer maqngeur, tsawrdoer khawf ghawqshaq gaq, nanrma bidov lar, nanrma bala bitsaeq naeq, tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq-anr aqjeq-aq, uqyaer bi yaer yar mr gar, nar maqtsaq maqdawr-eu tsawrhaq-euq yar-anr khawf uqyaer yaerle mae laer khoer-aq, khoer aqjeq-aq, Miqyaer ghawqshaq gaq gar bi noeqmawr-awr bi noeqmuiq-awr, aqyawf-anr bi jaceuq-eu, aqyawf jawrpaw bi ghoflar-eu. Nawr iqbax lafkhoer daefluf khawf, Miqyaer-euq guiqlanq zaluf nar, nawr iqbax mr-ir bi daef lar maqngeur-a de. Nawr bi noeqpar larni, nawq-anr dawq-eu, nawq-anr ghawqshaq gaqnaeq-eu jeq pyeuf-a. Noeqpov noeqpar mr-awr, nuima taqghanr. Aqjeq mirnae aernar, nuima ghanr nar aqjeq nga. Jaceuq deuvma 145 deuvzaq 20 aer-eu, Ya'we Miqyaer aqyawf-anr khargaq-eu tsawrhaq-anr hawpir-eu mae. Aerkhawf, tsawrcawv dawqtawvluf-anr aqyawf lavcawv taef-a. Maqnoeqpov maqnoeqpar ni daefcawv luf nar, daefyawf luf law nar, daefdoer luf law nar, maqpov maqpar lar law nar, Miqyaer yarkhaq dar-eu jeq keuvle-aq, Miqyaer aqyawf-anr gaq-eu tsawrhaq-anr aqyawf hawpir naeq-awr, arlawq, daefcawv luf-eu tsawrhaq-anr Miqyaer aqyawf lavcawv naeqle laer Miqyaer-euq dawq aertaq-eu jav gar taqngae. Lormav deuvma 6 deuvzaq 23 aqjeq laer aertaq, iqbax mr-eu mirnae za-eu arpoeq-aq yashir-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer nae bifnaeq laf-eu lafsawq-aq, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali-euq lafkhoer mqmaq maqbyav zarzir yadaef-eu mae. Haleluya! De khoerjeq iqbax mr-awr nae maqnoeqpov maqnoeqpar nar, arsaq saqlar ngae aqjeq-aq, yashir-eu mae, yaghawq ir-eu mae. Miqyaer naeq-aer maqya jawr-a, Miqyaer mirkhanq-anr maqya jawrler-a. Lormav deuvma 12 deuvzaq 19 lafkhoer tiqkawv lof gui ma. Yawqha yawqha lafpov taqpov khof. Aerkhawf, Miqyaer nuima paer-eu jeq-euq gharduq taq-awq. Aqjeq mirnae aernar, yaerbof-eu lafkhoer boftaq-euq, lafpov povkhof naeq-eu jeq-aq, ngaq-euq garma ngar janrkhof naeq ma. Lafpov povkhof naeq-eu jeq-aq, ngaq-euq garma. Aqyawf mr-eu jeq pyeuf-eu ma. Nawq-eu gar maqnga, nawr mr-eu jeq maqnga, ngar mr-eu jeq le, ngar lafpov povkhof naeq ma laer lof-aer, Irsaqleqlav tsawrhaq de, Irjirtuv tsawrhaq nae bikhaeq bikhaq, tsawrkhav deuq-aq, zaqkhav bigeuf saefle-awr, ghaqdoer-a dzaeq doer mirnae zaq maqbi jawrle ni-eu, เป็นการคุมกำหนด โดยการให้ทำงานจนเหน็ดเหนื่อย ไม่มีเวลาพักผ่อนกับลูกกับภรรยา Nar, zaq par daefle nar jeq nya-aq, aqli deuq-anr saefdzae jir ircuf ircuf-anr daefpuf-euq mae. Arlawq teumirnae, hae, Miqyaer aqyawf-euq tsawrhaq-anr ghawqshaq gaq-awr nae bibuq ir mae. Aerlawr hawrkhawf ni-aq, aqjeq-aq, Miqyaer-euq tsawrhaq-anr khaeq-eu tsawrhaq-anr Miqyaer yarkhaq dar mae. Arlawq teumirnae, Irjirtuv tsawrhaq-anr khaeq-eu arsaq saq-eu jeq keuvle-eu garkawv-anr tafler nae dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq jeq-a laer, Miqyaer muir-eu deuq-anr yarkhaq yawkhav-aer darnaeq ngae, aqyawf-euq tsawrhaq-anr bibuq ir-eu bawqtov jav mae. เมื่อพระเจ้าพิพากษาศัตรูของพระองค์ มีแผนการที่จะให้คนของพระองค์รอด Arlawq, nymrpov-aq dov-ir sanqbof deuvma 11 deuvzaq 4 nae keuv-eu ma. Khoerngae, Morseq aer-eu, Ya'we Miqyaer heulof-aer aer-eu mae. Uqcif sanrghanr caelar ngae, ngar Irjirtuv mirkhanq-euq ghanrcae ir ghae ma. Khoerngae, Irjirtuv mirkhanq-euq lafkhoer kharjawr-eu huqbaw zaqyo deuq yashir jir taef-a. Nuirmanq-anr nuir-eu sanqpaq Paqlawr-euq huqbaw zaqyo-anr nae caertanq tanq-eu zaqmiq aqbur zaqkhav-euq huqbaw zaqyo-anr keuvni yashir-awr, huqbaw jeqzaq deuq khawf yashir taef-a. Teumirnae, Irjirtuv-anr khaeq-eu arsaq saq-eu jeq aqjeq-a aernar, huqbaw zaqyo shir-eu taef-aer maqngeur de. Huqbaw jeqzaq jir nga yashir-a. Arlawq, cantsaev ngae tiqjawr nar, Miqyaer zaqhuiq zaqnyir tser nga laq? Zaqhuiq zaqnyir maqtser nga. Sanqpaq-eu zaqyo-anr nae irshaqzaq-eu zaqyo-anr keuvni zaqhuiq zaqnyir maqtser ni bi keuvle ma, keuvle taef-a laer aer-eu mae. Arlawq, deuvzaq kof-anr nae gui-eu ma. Khoerngae, arhu maqjav haw-aer, aqkar khawf tiqjawr-iq maqpar pyeuflar-euq jeq, Irjirtuv mirkhanq khanqlan ni yawkhav-aer gurgur-aer ngoer taef-a. Aerkhawf, Irsaqleqlav tsawrhaq hawr-eu aqyawfmaf-euq jeqzaq deuq-anr aqkuiq tiq mawr taef-aer khawf tsaeflar-eu maqjawr-ar. Khoer-aq, Ya'we Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq hawr-eu Irjirtuv tsawrhaq bi beugar-eu nga laer nawmaf-anr bisiq-eu gharduq mae. Haleluya! Hae, Miqyaer yarkhaq dar ngae nan jeq. Arlawq, Irjirtuv tsawrhaq-anr nar, Miqyaer-anr mr-eu, Miqyaer tsawrhaq-anr khaeq-eu tsawrhaq-anr nar, zaqhuiq zaqnyir maqtser ni yarkhaq dar-eu jeq keuvle-awr nae, aerlawq-anr khawfni-euq aqyawf-euq tsawrhaq-euq-anr nar, zaqshir-eu laer taq aer, tsawrhaq-anr taq aer, jeqzaq-anr khawf aqkuiq tiq mawr-iq tsaeflar-eu maqjawr-a jeq. Lavbanq lar-eu, arlawq, lavguv lar-eu, lmq lar-eu maqjawr-a. Heu-aq aqjeq mirnae Miqyaer heulof janr le jeq laer, Miqyaer-aq, aqyawf-euq tsawrhaq hawr-eu aqyawf tsawrhaq maqngeur-eu bi beugar mawf-a. Aqmeq. De, Miqyaer aqdui-anr, Miqyaer tsawrhaq maqngeur-eu deuq-anr nae bi beugar mawf-a. Aerkhawf iqnan Miqyaer-euq zaqma laer aerkhawf ni-eu maqbeugar mawf-eu jawr-eu maqsiq. Maqbeugar ni Irjirtuv-anr keuvle-euq yarkhaq dar-eu lof-aer, yaqkhaer yaq-eu lof-aer bi keuvle mawf-eu paq nga arlawq. Ngaq-anr maqbi keuvle mawf nya. Nawq-anr bi keuvle mawf mya laq? Haleluya! Ngaq-anr maqbi keuvle aer sheq. Irjirtuv khoertav keuvle-eu jeq ngaq-anr maqbi keuvle. Ngar Irjirtuv nae beugar ma. Nawr mirtsaqzaq-anr nae beugar peuq ma laq? Beugar peuq-awq. Miqyaer nawq-anr bi beugar peuq-a de. Nawr beugar peuq nar, Miqyaer nawq-anr ghawqshaq gaqnaeq taef-a. Aerma, aqcawq-anr yarkhaq dar ngae tiqjawr, maqsiq aqjeq mirnae yarkhaq dar-eu jeq, mirtsaqzaq-anr keuvle lof-aer, Miqyaer-euq zaqma laer aer deuq khawfni keuvle la laer aernar, daefzir yawdaef daef-eu maqbeugar-eu mirnae paq nga-iq. Deuq teumirnae, Miqyaer yarkhaq dar-eu jeq aqdui-anr maqbi keuvle ni aqdui ya beugar peuq nga arlawq. Mirnae, Irjirtuv-anr khaeq-awr khav-eu arsaq saq-eu jeq keuvle-eu garkawv-anr tafler-awr nae dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq aqjeq-a laer, Miqyaer muir-eu deuq-anr yawkhav-aer darnaeq ngae, aqyawf-euq tsawrhaq-anr bibuq ir-eu bawqtov jav-eu mae. เมื่อพระเจ้าพิพากษาศัตรู พระองค์มีแผนการที่จะให้คนของพระองค์รอด Haleluya! Uqshoe gui-eu gar tiqpov par gui maqdov-ir sanqbof deuvma 11 deuvzaq 7 jeq laer-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq hawr-eu aqyawfmaf-euq jeqzaq-anr aqkuiq tiq mawr-iq maqtsaev-a. Khoer-aq, Ya'we Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq hawr-eu Irjirtuv tsawrhaq bi beugar-eu nga laer nawmaf-anr bisiq-eu gharduq mae. Haleluya! De iqnan khawf Miqyaer aqdui-anr bi beugar mawf-aq, yawshaef hawr-eu yawzanr cawq maqcawq nya. Miqyaer hawr-eu naef cawq maqcawq nya. Kalizaq hawr Kalizaq maqngeur-eu deuq daefjeq daefkawv maqdur ler-eu mirnae, ya beugar peuq-aq, cawqcawq-eu yazanr-a de. Teumirnae, haeq heugar Miqyaer nuima tsaq-eu jeq aqdui-anr mawrlar nga arlawq. Aqjeq mirnae yarkhaq dar-awr, aqjeq mirnae yarkhaq maqdar-eu laer. Aqjeq mirnae Miqyaer Irjirtuv tsawrhaq dawqtawvluf-anr darnaeq-euq nga. Yawqghaq navluf aerma, zaqhuiq zaqnyir maqbaw ni darnaeq mae laer aer mae lawr. Aqjeq ghae-eu sanqpaq paqlanr taef-aer maqdarnaeq-eu nga. Aqjeq mirnae nga laer nar, Miqyaer aernaeq taq-euq mae. Maqkeuv lar ngae nar, เตือนไว้ก่อนแล้ว บอกไว้ก่อนแล้ว aerma maqpyaeq nar de. Irjirtuv tsawrhaq dawqtawvluf-anr bi keuvle le laer Miqyaer nae aertaq-euq mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, Irjirtuv tsawrhaq yawqghaq navluf de, yawqghaq navluf aerghaq, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr zaqkhav bigeuf-eu mae. Irjirtuv tsawrhaq yawqghaq navluf, Irsaqleqlav tsawrhaq zaqkhav geuf-eu baqdanae aqyawfmaf daefluf-eu muiqluf-eu muiqlar jaqlar-euq mae. Arlawq, uqshoe aer ma law nga. Irsaqleqlav tsawrhaq aqyawfmaf-euq tarnavka pyeuf-ir nga. Aqyawfmaf mrpoeq maqza-euq khoer Irjirtuv tsawrhaq-anr yurtaq. Teumirnae, Irjirtuv tsawrhaq yawqghaq navluf Irsaqleqlav tsawrhaq-anr zaqkhav bigeuf-eu mirnae, arlawq, aqyawfmaf yawqghaq navluf-anr keuvle mae. Yawqzawq navluf-anr lawr zaqhuiq zaqnyir maqtser ni. Nar, aer-eu byacaevni mawrlar tiqjeq aqjeq-a, Miqyaer-aq aqjeq laer, zaqhuiq zaqnyir maqtser-eu Miqyaer-a. Aqmeq. Myavpyawq narmaer maqtser, zaqhuiq zaqnyir maqtser-eu Miqyaer-a laer bimawr lar-eu tiqjeq pyeuf mae. Khoeruqtaf, haeq heu-aq de, aqkar keuvle-eu gar toeq mae-a. Haeq gar dov-ir-eu sanqbof lafkhoer khaeq-awr khav-eu 10 jeq teu, yawmuiq paq-aer pov-awr ngae tiqjawr, panmaeq-eu sanqbof-anr durler-a de. Ngar khoerjeq ciqcaev haw-eu khoerjeq aqjeq nga laer aqkar pov dan nar khawf ni-eu haw taef-a. Aerkhawf ni ghawqmya jeq durler-a. Iqnan haeq heu Miqyaer nae Irjirtuv khaeqluf khavluf-eu maqmyanr kaq-anr tiqpov navnav pyeuflar luf mae. Aerkhawf tiqpov par pyeuflar siq. Arsaq saq-eu aryamq-anr panmaeq-eu sanqbof lafkhoer aqdui-anr mawrlar mae. Arlawq teumirnae heu-aq, Miqyaer Irjirtuv tsawrhaq dawqtawvluf-anr dar-eu teu-anr nae aqduimaf siqnya paq ghae jeq arlawq. Haeq Lurkaf deuvma 21 deuvzaq 17-anr nae 18-anr keuvni gui kar-eu. Ngaq-euq tsawrmyanr baqdanae tsawrhaq dawqtawvluf nawmaf-anr byae taef-a. Aerkhawf, nawmaf-euq saerkanr tiqkanr taef-aer khawf maqya gaq-ir-a. Haleluya! Aqcawq nawq-anr byae taef-a jeq, ngaeq doer taef-a, aer doer taef-a jeq. Aerkhawf ni-eu, yaeqbawq-aer janrlar-eu baqdanae saerkanr tiqkanr-iq maqya gaq-ir-a jeq. Bi gaq-ir-eu khoer maqjan mirnae paqnyaq khanqlanr khanqlanr-aer jawr mirnae, uqduq saerkanr gar jir paq-aer khawf pyeuflar-eu nya-eu beu aer dzae khanqlanr nar. Teumirnae ngar maqkhanqlanr aer jeq. Aqmeq. Maqkhanqlanr nar, uqduq saerkanr maqgaq-ir-a arlawq. Nawr siqnya ma laf, nawq-anr byae-eu tsawrhaq jawr-a laer, nawq-anr muir-eu tsawrhaq jawr-a laer, aqyawf tsawrmyanr jeq laer-a, Saqdaq laer ha de. Shiqshaq piluf-eu khoer maqnga khoer-aq, aqyawf-euq keuka taef-a. Khoergar taq paer, paer nar naef Saqdaq-anr paer arlawq. Oke, 2 Tirmorseq deuvma 1 deuvzaq 12 tiqkawv lof gui ma, tiq nyiq smr. Ngar aqsur ghaq-anr janluf-eu le laer ngar siqnya ma. Ngar aqyawf-anr khar anaeq-eu deuq arnan khoernan keuvni aqyawf hawnawr hawpir mae laer ngar janduq taq-euq ma. Aqmeq. De teumirnae khoerjeq Miqyaer Irjirtuv-anr khaeq-eu arsaq saq-eu jeq keuvle mae de laer aer-eu lafkhoer nae dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq aqjeq-a laer, Miqyaer muir-eu deuq-anr yawkhav-aer darnaeq ngae, aqyawf-euq tsawrhaq-anr bibuq-ir-eu bawqtov jav-eu mae. เมื่อพระเจ้าพิพากษาศัตรู พระองค์มีแผนการที่จะให้คนของพระองค์รอด Miqyaer Irjirtuv-anr khaeq-eu arsaq saq-eu jeq keuvle luf mae laer aer gar nae dzawgeuf-eu smr jeq aqjeq nga aernar, aqdzawq argan-aq, Miqyaer-anr maqnarhaq geuf-aer yawqha-euq khoertav khaeq-awr khav-eu jeq kurdav lef-eu mae. คนโง่นั้นเรียกภัยพิบัติให้มาอยู่เหนือตนเอง โดยการไม่ยอมเชื่อฟังพระเจ้า Dawqdaq deuvma 16 deuvzaq 4 aer-eu, Ya'we Miqyaer yawqjeq navluf bae ngae, tiqjeq paq-eu gharduq baetaq-euq mae. Tsawrcawv deuq khawf, gardzaq garkawv-eu arnan-eu gharduq bae-euq mae. Teumirnae, aqdzawq argan deuq, tsawrcawv deuq khawf ni-eu, tiqjeq paq gharduq nga arlawq, aqjeq gharduq nga. Arsaq saq ngae nan yacawv-ir-eu gharduq. De teumirnae, khoerjeq yabi jawr nga, aerdawq maqgaq ler-eu, nuima ghanr-eu, arlawq, ardzaeq dzeur-eu nar, aqjeq mirnae aernar, bijawr-eu aer beu yanaeq nga lawr. Noeqpov noeqpar ma-awq, muiqlar-awq, parlar-awq. Aerkhawf maqmuiq maqlar maqpar lar nar khawf ni-euq, nuima teunav nav maqya cawv nga, nuima teunav nav maqya paer nga. Miqyaer-anr yataq nga. Arlawq, aqyawf-anr yapyaeq coer nga. Arsaq saqlar ngae-aq, aqyawf nae dzawq-awr gan-euq khoer, aqyawf-anr khaeq-awr khav-eu jeq kurdav-eu nga laer. Nar heulof-aer aernoeq naeq-aq, nawr teulof dzawq teulof gan nar, nawr yawqha khoertav khaeq-awr khav-eu jeq kurdav nga de. Yacawv-ir-eu jeq jaqdav nga de, kurdav nga de, cawqdav nga de laer. Teumirnae, aqdzawq argan maqngeur-a, yawqha khoertav khaeq-awr khav-eu jeq maqkurdav ngar aer sher. Aqdzawq argan maqngeur. Ngaq-euq khoertav, yawqha-euq khoertav cawv-ir-eu jeq maqkurdav, khaeq-awr khav-eu jeq maqkurdav, yarkhaq dar-eu jeq maqkurdav. Arlawq, haeq paqlawr yawganr dur gar nae laf gar nae arlawq. Tiqjeq taef-aer maqngeur-eu nyiq jeq, nyiq jeq taef-aer maqngeur armyav jeq-aq, ghoeq jeq diqdav tiqdiq-aer khaeq khaeq zuiv zuiv naeq-eu aer sher. การลงโทษ arlawq, ลงโทษไปแล้วเก้าอย่าง khaeq zuiv zuiv naeq-eu ngaq jeq ghoe jeq nae zuiv naeq khawf, maqpar lar nga. Maqsiq khoerjeq tanqtsmr-anr saqpir naeq-aer nyaef-anr nae tanqpyaev danq laer laer-anr nmr-aq par lar mae-a. Dawqdaq sanqbof tiqdeuv aertaq khoerlof par tanq khawf maqpar lar-eu jeq. Arlawq teumirnae paqlawr yawganr dur gar nae laf gar nae arlawq. 1 Gawrliqtu deuvma 11 deuvzaq 26 tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr. Aqgeu ghaq maqkaq, Yeqsur-euq mawrdo-anr maqnoeq siq maqnoeq mawr-aer dzaq-awr dawr-eu nar, yawqha-anr yawqha yarkhaq dar-eu jeq bi keuvle ni dzaq-awr dawr-eu mae. Daef Miqyaer-euq garkawv-anr tafler-awr nae zanrjanr-eu lof-aer taef-aer, iqbax zaftaq-awr nae yawzeu maqbaw ni maqnoeq poeq ni janr-eu teu de, yajanr-a. Hae Miqyaer-euq dawq byacaevni aertaq de, heugar aqgaf dzaq uir dawr-eu garkawv-anr tafler-awr nae nar teu aqtov-aer yaq nga lawr, tiqjeq nga lawr. De, aqdui Miqyaer gar mr-eu dawqcar car-eu sheuqghae-eu sarkir kaq-eu Miqyaer gar mr ma laer aer aer can gar nae iqbax zaftaq-awr nae janr-eu nar, hae teu-aq yawqha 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 khoertav aqjeq-aq khaeq-awr khav-eu jeq, yarkhaq dar-eu jeq, kurdav-eu jeq, jawqdav-eu jeq, cawqdav-eu jeq pyeuf-eu mae. Maqtaeq deuvma 25 deuvzaq 41 tiqkawv lof gui ma. Khoernar, sanqpaq arcar paw jawr-eu deuq-anr heulof-aer aernaeq taef-a. Yaqkhaer yaq-eu gar yadaq-eu tsawrhaq deuq-or, ngar jawrgar nae dov-ir-awq. Naef sanqpaq hawr-eu aqyawf-euq ghaqkhaer deuq-euq gharduq laeqhmq taq-eu jawrduq, mir-eu maqbaw-eu miqdzaq-eu lafkhoer ur-ir-awq. Arlawq, arcar paw jawr-eu deuq nar, cifmyaef deuq. Yeqsur aer-eu, aqyawf-anr maqcawba-eu, aqyawf maef ngae maqbi dzaq-eu, aqyawf-anr maeqtsoeq dm maqjav gar maqbi dm-eu khoerdeuq-aq, Yeqsur-anr maqjanr naeq-eu, Yeqsur-anr maqjan mirnae, aqdui Yeqsur-anr jan mirnae, Miqyaer jan mirnae, yaerdawq khawf nymr de, khar ghaenya-eu lof-aer, aqdui zawqjir shaq gar, aqma jawr khawf aqda maqjawr, aqda jawr khawf aqma maqjawr, mircoeq nmr ghawqshaq gaq-awr nae cawba-eu heu-aq, Sanqpaq Yeqsur-euq nuima pyeuf-a. Nar teumirnae, aqduimaf deuq-aq ngar jan ma, arlawq, yawr bafmaf deuq pyeuf-eu mae, cifmyaef bafmaf deuq maqngeur. Hae maqjan-eu tsawrhaq deuq-aq, cifmyaef-eu bafmaf deuq, arlawq, paqlawr teu-aq, cifmyaef-eu bafmaf-eu mawrlar duidui-eu tiq ghaq pyeuf-eu mae, arlawq. Dawqdaq deuvma 16 deuvzaq 18 tiqkawv lof gui ma. Nuima huiq-eu jeq-aq, cawv-ir-eu jeq-euq maeqhu canluf-awr, janrghae-eu nuima coq-ir-eu jeq-euq maeqhu canluf-eu mae, arlawq. Paqlawr nuima huiq-awr janrghae-eu mirnae arsaq saq-ir ngae-aq, ya coq-ir-euq mae, ya cawv-ir-euq mae, ya cawv-ir-euq mae, ya coq-ir-euq mae. Nawr yawqha-euq nuima-anr yawqha tser mr hawsher. Nawr nuima huiqluf le laq? Janrghae luf le laq? Nuima ghanrluf le laq? Noeqpov noeqpar-eu jeq maqjav nar, ya coq-ir-awr nae ya cawv-ir-eu bawq mr de. Noeqpov noeqpar mr-awq. Miqyaer nawq-anr yarkhaq dar-eu jeq nymq-mr nae maqbi keuvle-eu teu-aq, nawr bi noeqpov bi noeqpar-eu laer aryamq bif-eu jeq pyeuf nga, arlawq. Teumirnae Miqyaer Irjirtuv-anr khaeq-eu arsaq saq-eu jeq keuvle mae laer gar nae dzawgeuf arsaq saq-eu smr jeq tiqjeq aqjeq laer, aqdzawq argan-aq Miqyaer-anr maqnarhaq geuf-aer, yawqha khoertav khaeq-awr khav-eu jeq kurdav-eu mae. คนโง่เรียกภัยพิบัติให้มาอยู่เหนือตนเอง โดยการไม่ยอมเชื่อฟังพระเจ้า Arlawq, Dov sanqbof deuvma 11 deuvzaq 8-aer nae gui-aer ma. Khoerngae, nawq-euq kuirlaf zaqkhav heudeuq dawqtawvluf ngar jawrgar lar-awr, ngaq-euq maeqshi awv byav-awr, nawq-anr cantae-eu tsawrhaq dawqtawvluf naeq-aer dov-ir-awq laer aerngae, ngar dov-ir ma. Khoernar, Morseq nuima yawkhav-aer paer-eu lafkhoer, sanqpaq Paqlawr jawrgar nae dov-ir-euq mae. Arlawq, heungae khoerjeq deuvma 10 heu-aq, deuvma 11 heu-aq, deuvma 10-anr nae lavtsaf nga. Deuvma 10-eu gar khaeq-awr khav-eu nyiq jeq khoer aqjeq jeq-a laer, khaeq-awr khav-eu yaef jeq-aq, yaef banr dovlar-awr khaeq-awr khav ghoeq khoer jeq-aq, yawzanr zanr-ir-euq, yawzanr zanr-eu smq nan zanr-ir nar, arlawq, Morseq kurlaf-awr nae, Morseq guiqlanq bishar nae pyaeq ma laer gar nae, maqpyaeq laer par pyeuf-ir mirnae, hae Miqyaer, arlawq, Morseq nuima maqsar ni jawrgar Miqyaer, Morseq-anr dawq ngaeqghae nar, hae Morseq paqlawr maeqshi nae, arlawq, nuima aqjeq ghae paer nga, Morseq jaqmyawf myawf nga, arlawq. Nar, khoerjeq Miqyaer Irjirtuv tsawrhaq-anr khaeq-awr khav-eu teu khaeq mawf khav mawf-awr, Miqyaer nuima yawdoer mirnae-a laq? Maqngeur-a. Aerkhawf paqlawr nuima ghanr mirnae, aqdzawq argan gan mirnae, yarkhaq dar-eu jeq aqyawf khoertav kurdav-eu, aqyawf khoertav taef kurdav-eu mae laq? Irjirtuv tsawrhaq dawqtawvluf-eu khoertav kurdav-eu jeq pyeuf-eu gar Morseq nuima paer-a, arlawq. Ok, deuvzaq ghoe-anr gui-eu ma. Aerkhawf, Ya'we Miqyaer Morseq-anr aernaeq-eu, Sanqpaq Paqlawr nawq-euq dawq-anr maqnarhaq-ar. Khoermirnae, ngar ngaq-euq zanqler paq-aer ghae-eu jeq, Irjirtuv mirkhanq-eu khoertav ghawqmya jeq bi keuvle ma. Khoermirnae, Morseq hawr-eu Aqloq sanqpaq Paqlawr-euq maeqshi zanqler paq-aer ghae-eu heudeuq dawqtawvluf janr-euq mae. Aerkhawf, Ya'we Miqyaer sanqpaq Paqlawr-euq nuima bi ghanrlar-awr, Paqlawr aqyawf-euq mirtsaq-anr nae Irsaqleqlav zaqdeuq-anr maqbi dov-ir-a, arlawq. Aqyawf tiqjeq sar tiqjeq, tiqpov sar tiqpov pyaeq ma laer gar nae maqpyaeq, pyaeq ma laer gar nae maqpyaeq, arlawq. Mirnae arsaq saq-eu, Irjirtuv tsawrhaq-anr khaeq-awr khav-eu arsaq saq-eu jeq keuvle-eu laer ghae gar nae dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq jeq-a laer, aqdzawq argan-aq, Miqyaer maqnarhaq geuf-aer, yawqha khoertav khaeq-awr khav-eu jeq kurdav-eu mae. คนโง่เรียกภัยพิบัติให้มาอยู่เหนือตนเอง โดยการไม่ยอมเชื่อฟังพระเจ้า Dov-ir sanqbof deuvma 11 deuvzaq 16 tiq nyiq smr. Ya'we Miqyaer Morseq-anr aernaeq-eu, Sanqpaq Paqlawr nawq-euq dawq-anr maqnarhaq-ar. Khoermirnae, ngar ngaq-euq zanqler paq-aer ghae-eu jeq, Irjirtuv mirkhanq-eu khoertav ghawqmya jeq bi keuvle-eu mae. Armyav jeq bi keuvle-a laer, 10 jeq byanni, tiqjeq sar tiqjeq, tiqjeq sar tiqjeq. Maqsiq nawq-eu daefzir lafkhoer Miqyaer nawq-anr khaeqzuiv zuiv naeq-awr, diqdiq-aer maeqnaeq-eu gharduq, tiqjeq sar tiqjeq keuvle haw-a laq, keuvle taq laf laq? Khoer-aq, Miqyaer nawq-anr gaq mirnae diqdiq-aer maeq-eu jeq pyeuf-a de. Noeqpov noeqpar mr-awq. Nuima taqpar ghanr, kawqlanr taqpar ghanr, noeqpov noeqpar mr ngae tiqjawr Miqyaer-aq, aryamq bif-eu Miqyaer nawq-anr dawqluf mae de. Nawr noeqpov noeqpar lar gar. Jaceuq deuvma 7 deuvzaq 11-aer nae 12 keuvni tiq nyiq smr. Miqyaer-aq, yarkhaq dawrcoeni dar-awr, Miqyaer nawr nae tsawrcawv-anr nuima paer-eu mae. Aqyawf maqnoeq par nar, Miqyaer micaer siqtav taq-awr, kav ngofdav-awr lofluf-eu mae. Maqnoeq pov maqnoeq par-eu tsawrhaq gharduq, micaer siqluf-awr kav ngofdav taq-euq mae jeq. Teumirnae, Miqyaer-or, aersheq, ngar noeqpov noeqpar mr ma. Nuima maqpar huiq ma. Nuima maqpar ghanr ma. Nuinanq nuiyu anr-awr, noeqpov noeqpar lar ma. Aqmeq. Daef khoerjeq, tsawrhaq maqmawr nya gar Miqyaer mawrnya-awr, tsawrhaq maqsiq nya gar Miqyaer siqnya-awr, tsawrhaq ghawqshaq gaq-eu navmaqtser Miqyaer ghawqshaq gaq-awr nawq-anr dawqluf-a de. Iqnan khar tseuvni yarkhaq dar-eu jeq nawq-anr maqkeuvle-eu khoer-aq, Miqyaer nawq-anr ghawqshaq gaq-eu mirnae, nawr bi noeqpov bi noeqpar-eu laer Miqyaer dawqluf-eu mae. Gaqlaqtiv deuvma 6 deuvzaq 7 tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr. Taqnoeq banq de, Miqyaer-anr jaqmyawf maqmyawf nya. Yawqha aqjeq ka nar, khoerjeq yayaeq taef-a. Aqdui kharmr kharshar-eu yawqjeq navluf heu siqyoeq ka-eu jeq pyeuf-a. Hae aqdui, arlawq, ardanq baelar-eu yaerbof gui maqlar deuq ma. Jawrnan ngae nan Miqyaer-euq nymr lafkhoer jawr nar, aqjeq aqjeq laer, povka bawle zale mae. Haeq gar siqyoeq saeq-eu heu de yawf ngaef maqpyeuf-a. Aqdui guiqlanq, aqdui-euq daefzir-euq paertanr sharnawv taq-eu jeq pyeufle. Aerlawr ghaq tiqdzer dzaq-anr par aer nar, maqmuiq-eu jeq noeq, maqmuiq-eu jeq mr nar, haeq khoerkhawf maqmuiq-eu jeq yayaeq ni siqyoeq saeq-eu jeq pyeuf-a arlawq. Mirnae haeq, Irjirtuv tsawrhaq aqyawfmaf siqyoeq saeq-eu lof-aer za-euq gar khawf yamawr-a. Nar yaerbof lafkhoer hawngae tiqjawr, siqyoeq saeq-eu aer ngae tiqjawr, Yaqkov jaqmyawf myawf-a. Aqyawf aqda-anr jaqmyawf myawf mae lawr. Aqjeq laer myawf-aq? Aqyawf-aq aqsurghaq le laer myawf-aq? Aqyawf-aq Ersawr le laer, aqyawf ardov le laer myawf-aq? Nar arsaq saqlar ngae-aq, Yaqkov aqyawf-euq zaqyo deuq nae bimyawf-aq? Aqjeq laer myawf-aq? Yorsaev anqdzaq-awr nae jeqzaq nae bi kawf saef nga laer, arlawq. Yorsaev-euq paerkhanq khoer yawr-euq shiq laef-awr nae yur-euq lar-awr nae, de, iqnan nawr jaqmyawf saeqluf le laq? Nawr jaqmyawf saeqluf nar jaqmyawf yayaeq-a de. Noeqdoer-eu jeq, jabu jadoer-eu jeq saeqluf nar, khoerjeq yayaeq mae. Daqbir lawr, Daqbir banq-awr joe-aq, arlawq, Baqshaeqba naeq-aer. Nar aqyawf-euq zaq jawrle ngae tiqjawr, aqyawf-euq zaqmiq tiq ghaq ถูกข่มขืน arlawq, yaeqbawq saerlu bijanr-aq. Nar, Daqbir Baqshaeqba-euq khaqdzerzaq-anr saef-eu, Daqbir-euq zaqyo nyiq ghaq byanni yabi saef tsaev-aq. Haqma, arlawq, ba parshar mirkhanq-anr aqtaq dzeuq saef dzoeqluf ngae, Ersaqtav-euq zir-anr, Mordeqkar-anr kawqlanr nae paf gheu saef le laer, taflaev kaev, arlawq, tsawrhaq paf gheu saef-eu khawrzeur janr-euq khoer, arsaq saqlar ngae-aq, aqyawf ghaq Mordeqkar-anr paf gheu saef le laer janr-euq khoer, aqyawf ghaq mae. Aqyawf nae paf gheu saef-eu laer janr tuq-anr bi paf gheu saef-euq. Nawr aqjeq saeqluf le? Yawmuiq jeq saeq nar yawmuiq jeq yayaeq mae. Aerkhawf maqmuiq jeq saeq nar maqmuiq jeq yayaeq-a de. Paqlawr hawr-eu Irjirtuv tsawrhaq, aqyawfmaf Irsaqleqlav tsawrhaq-anr zaqkhav bigeuf-a, zaq-anr saef-a, arlawq, arsaq saqlar ngae-aq, Miqyaer nae lafpov pov khofnaeq-euq mae, arlawq. Dawqdaq deuvma 26 deuvzaq 1 tiqkawv lof guima 1 2 3, maeqpar naeq-eu laer ghawqmya pov maeq-eu khawf, kawqlanr mrghawr-eu tsawrhaq-aq, maq lavsav nya-eu gar keuvni tiqpov taef-aer yakhaeq-ir taef-a. Nuima ghanr nar, kawqlanr ghanr nar, yakhaeq-ir taef-a laer aertaq, arlawq de. Teumirnae, Miqyaer Irjirtuv-anr khaeq-eu arsaq saq-eu jeq keuvle mae laer aer gar nae dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq aqjeq-a laer, aqdzawq argan-aq Miqyaer-anr maqnarhaq geuf-aer, yawqha khoertav khaeq-awr khav-eu jeq pudav-eu mae. คนโง่เรียกภัยพิบัติให้มาอยู่เหนือตนเอง โดยการไม่ยอมเชื่อฟังพระเจ้า Teumirnae, yawqha khoertav khaeq-awr khav-eu jeq taqkur dav de. Noeqpov noeqpar mawr-awq, Miqyaer aryamq bif ngae, arlawq. Ok, nymr pov-aq, Dov-ir sanqbof deuvma 11 deuvzaq 1-anr nae 10 keuvni aqjeq garkawv dzaw le laer, Irjirtuv-anr khaeq-eu arsaq saq-eu jeq keuvle luf-eu คำเตือนถึงภัยพิบัติสุดท้าย dzawgeuf ardanq bae jeq, Miqyaer-aq aqyawf-euq tsawrhaq-anr muir-awr khaeq-eu tsawrhaq deuq-euq jeqbir biza ni janrnya-eu mae. พระเจ้าสามารถทำให้คนของพระองค์ได้รับมรดกของศัตรูผู้ข่มเหง De, teumirnae Miqyaer-anr jan-awq, Miqyaer-anr ghoe-awq. Arlawq, aqdui aqcawq-anr maqya khaeq nga. Aqjeq mirnae aernar, aqdui khaeq nar aqjeq-aq, aqdui-euq pyurshuir myawqganq khoer aqdui khaeq-eu tsawrhaq-euq mrmyawq pyeuf-ir nya nga. Nar aqdui-anr khaeq-eu tsawrhaq-anr maqguv-awq ghaq arsaq saqlar ngae-aq, aqyawfmaf-euq myawqganq aqdui-eu gharduq pyeufle nya nga laer, Irjirtuv tsawrhaq-euq myawqganq, Irsaqleqlav tsawrhaq-euq myawqganq pyeuflar gar nae dzawgeuf-eu jeq dovlar nga, arlawq. Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer muir-eu deuq-anr yawkhav-aer darnaeq ngae, aqyawf-euq tsawrhaq-anr bibuq-ir-eu bawqtov jav-eu mae. เมื่อพระเจ้าพิพากษาศัตรู พระองค์มีแผนการที่จะให้คนของพระองค์รอด Haleluya! De, Miqyaer tiqnan yarkhaq dar mae. Aqdui dar-eu maqya kawr-ar, lafpov aqdui maqya povkhof-ar, Miqyaer povkhof mae, arlawq. Teumirnae Miqyaer-euq aryamq-anr dawq ma aer sher. Miqyaer aryamq-anr dawq ma aer ngae tiqjawr, nawr ghaq lawr Miqyaer yarkhaq dar paq-aer taqdaef lawq lawr. De, Miqyaer guiqlanq za paq-aer yawdaef daef-awq. Aqyawf-anr jan-awr nae noeqpov noeqpar mawr-awr. Dzawgeuf smr jeq tiqjeq, aqdzawq argan-aq Miqyaer-anr maqnarhaq geuf-aer, yawqha-euq khoertav khaeq-awr khav-eu jeq kurdav-euq mae. คนโง่เรียกภัยพิบัติให้มาอยู่เหนือตนเอง โดยการไม่ยอมเชื่อฟังพระเจ้า De nawr yawqha-euq khoertav khaeq-awr khav-eu jeq taqkur dav. Miqyaer-anr nuijan-awr tiqkawv lof turkar-eu arlawq. Guiqlanq shar ma. Daefluf-eu baoq heu Miqyaer-or, iqnan ngaq ha Miqyaer nawr Irjirtuv tsawrhaq-anr khaeq-awr khav-eu arsaq saq-eu jeq keuvle mae laer aer gar nae, ngaq ha heumyav jeq dzawgeuf-eu ma. Aqda-or, ngaq ha maqnoeq taq jir nya-eu law hawrkhawf yawluiv luiv-aer bi noeqtaq nya naeqlaf. Ngaq ha yawdaef daef-eu heu-aq, Miqyaer-anr guv-eu lafkhoer nuinanq nuiyu anr nae daef-eu tsaq nga. Laeq-ir-euq nar laeqbymr tawv-awr noeqpov noeqpar mawr nae, ngaq ha-euq khoertav khaeq-awr khav-eu jeq yarkhaq dar-eu jeq maqya keuvle ni. Teumirnae Aqda-or, iqnan nawq-eu dawq yagaq-eu tsawrhaq tiq ghaq taef khawf, nuima ghanrghanr-aer taqbi daef, nuinanq nuiyu bi anrlar-awq. Nuima huiqhuiq-aer taqbi daef, lafov awr-awr nawq-anr jan-eu, nawq-anr sharpov nuima bi anrlar-awr nae nawq-anr bi janlar yawq. Aqyawf ghaq-anr aqyawf nawr maeqlanq kale naeqlaf-awr nae, nawq-anr maqjan-eu tsawrhaq nawq-anr bi janlar-awq. Jan-eu tsawrhaq bi jan ziflar-awr nae, aqdir arsaq saqlar ngae-aq guiqlanq pyeuf-eu, guiqlanq za-awr guiqlanq pyeuf-eu tsawrhaq pyeuf nyani, aqyawf ghaq-anr aqyawf nawq-eu guiqlanq bi keuv lawq. Aqda-or, tiqghaq nav tiqjeq nav baqdanae tiqdzer tsaq-anr khaeq-awr khav gar yadaq luf nar khawfni-euq, dzawgeuf-eu jeq hawdov hawmawr nya-awr nuinanq nuiyu anr-awr nae bibuq-ir lawq. Jawrsar maqdov nar jawrsar dovlar, nuima maqsar nar nuima sarlar. Tiqjeq nav nuima lafkhoer khaeq-awr khav-eu jeq jav nar nawr yurdzae naeq-awr nawq-anr nae oeq nuisar of-eu jeq, nuima tmqjawv ni ghae jeq, nuima zifdan ghae jeq bifnaeq laf lawq. Aqyawf ghaq-anr aqyawf Aqda Miqyaer-euq gaq-eu jeq nae byarcuf naeq-awr, guiqlanq yaw, Sanqpaq Yeqsur-euq guiqlanq yawdzanr nae ghaq bif-awr, yawshawr saflar-euq nuisar of-eu jeq tiqbyan ni za-awr nae, yawshaef bya-eu daefzir, beugar-eu daefzir, mirtsaq-anr maqdur ler ni yawzanr yawshaef bya-eu yawshaef pyeufnya-eu daefzir bipyeuf lawr. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-anr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq.